Yan, Jay. Land. Yan. Jay, isa pa, Jay. Ben nga, yan. Jay. Yan. Ito, pre, oh. Masaya to. Happy, oh. Huwag na kang baka natin si Beto. Huwag na akong mga inain. Oh, bata natin si Jesus sa abot. Okay. Sino? Game. Bago kami nakatropa. Ayan na. Ayan. Yeah. Tapos si Alan, hihiga. Mahal na mahal ka na MJ. Si Alan, hihiga sa apo. Johan, mahal na mahal ka na MJ. Sama. Johan, mahal na mahal ka na MJ. Kahit pinutukan ka sa loob, pre. Mahal na mahal ka na MJ. Ikaw, Jay, ano sabi mo, Jay? Ano, Jay? Oy, tangin na. Ano, Jay, ano sabi mo? Ito. Hindi, tanggapin nyo kung ganito itsura ko. Ano, pre? Happy Ricky Pamela. Oo. Kahit ano. Han, thank you, Han. Minahal mo si Alfred, ganito itsura. Kahit ganito itsura. Pre, teka lang. John, you will always be my baby. John. Sino ba, pre? John. Jason, Boy Jompet, times 2. Kita mo kayo, pre. Ni Jojo, tsaka ni MJ. Ikaw, pre, dandan lang. Boy, sasal. Ikaw. ni Johan, pre. Isa pa. Mahal ka ni Johan. Ikaw, pre, ano sabi mo? Isa, dandan lang. Alan, hindi ka mahal ni Pamela. Ikaw, Ben, ano sabi mo? Ako mahal ni Pamela. Kita sa video, puta. Tignan mo. Kita, ho. Putang ina. Bobo. Ang bobo ni Bentot, ang bobo. So, paano i-stop na pag naka-record na? Stop mo lang sa gilid. Ano, kaya pa? Kaya pa, bro.